Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad, czyli przedstawienie wyciągu tematyki finansów roku 2015. Uchwała w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Raszyn z tytułu wykonania budżetu za 2015 rok. Kwestia sprawozdania, jak i badania wykonania budżetu w roku 2015, jak już wspominałem wcześniej, było badane przez Komisję Rewizyjną. Oddaję głos teraz przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej, panu radnemu Krzysztofowi Kowalczykowi. Proszę zaczynać. Dzień dobry Państwu. Komisja Rewizyjna po zapoznaniu się z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej przystąpiła do oceny sprawozdania wójta z wykonania budżetu za rok 2015 i przedstawiła następującą opinię oraz wniosek. Przeczytam Państwu najpierw opinię. Opinia Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn o wykonaniu budżetu Gminy Raszyn za 2015 rok. Komisja Rewizyjna w dniach 28 kwietnia 2016 oraz 5 maja 2016 roku, kierując się kryteriami legalności, rzetelności, gospodarności i celowości oraz tym, czy wójt gminy Raszyn przestrzegał dyscyplinę finansów publicznych, rozpatrzyła sprawozdanie roczne wójta gminy Raszyn z wykonania budżetu za 2015 rok, sprawozdanie finansowe za 2015 rok, informację o stanie mienia komunalnego gminy Raszyn na dzień 31 grudnia 2015 roku, opinię RYO o przedłożonym przez wójta gminy Raszyn sprawozdaniu z wykonania budżetu za 2015 rok. Wykonanie budżetu gminy Raszyn za 2015 rok. Pierwsze, dochody budżetu. Plan dochodów budżetu gminy Raszyn na 2015 rok ogółem wynosił 105 702 441 zł, z czego 17,93% stanowiły dochody majątkowe, to jest 18 954 336 zł, a 82,7% stanowiły dochody bieżące, to jest 86 748 105 zł. W 2015 roku zrealizowano dochody w wysokości 97 410 542 zł i 76 zł. To jest 92,16% planu. W tym a dochody majątkowe zostały zrealizowane w wysokości 11 678 944 zł i 84 cent. To jest 61,62% planu. B. Dochody bieżące zostały realizowane w kwocie 85 731 597 zł i 92 cent, co stanowi 98,83% planu. Realizacja dochodów według poszczególnych źródeł była dość zróżnicowana. Pierwsze. Wpływ subwencji i dotacji z budżetu państwa na realizację bieżących zadań, zarówno zleconych, jak i własnych, przebiegał zgodnie z planem i wyniósł odpowiednio subwencję 100% planu, dotację 99,55% planu. W tym na zadania zlecone 99,59% planu, na zadania własne 99,98% planu. 100% planu na zadania finansowe w ramach programów rządowych. 100% planu na zadania realizowane na podstawie porozumień. Dotacje celowe na realizację projektów w ramach kapitału ludzkiego wykonano w 99,20% planu rocznego. Drugie, dochody własne zostały zrealizowane w kwocie 63 750 888 zł i 56 cent. To jest 98,47% planu, przy czym wpływy z tytułu podatków i opłat oraz udziału w podatkach dochodowych zrealizowano w 98,57% planu. Niepodatkowane dochody własne gminy wraz z odsetkami wykonano w 99,5%
7,16%. Odsetek ogółem zrealizowano w 87,73%. Drugie. Wykonanie budżetu. Ogólny plan wydatków gminy Raszyn na rok 2015 wynosił 107 131 876 zł, z czego 28,98%, to jest kwotę 31 021 096 zł, przeznaczono na wydatki majątkowe, a 71,4%, to jest 76 110 000 zł, 370 zł, przeznaczono na wydatki bieżące. Ogółem wydano 91 188 424 i 600 zł. To jest 85,12% planu. Przy czym 19 357 626 i 64 zł stanowiły wydatki majątkowe. 62,40 planu, a 71 830 797 i 42 zł to wydatki bieżące. 94,38% planu. Zobowiązania gminy bez kredytów i pożyczek na dzień 31 grudnia 2015 roku wyniosły 2 669 061 i 18 zł. Punkt trzeci. Wydatki bieżące budżetu. Wydatki bieżące zrealizowano w kwocie 71 830 797 i 42 zł. To stanowiło 94,38% planu. W największym stopniu zrealizowane zostały wydatki bieżące w poszczególnych działach. 0,10 rolnictwo i łowiectwo 99,52% planu, 801 oświata i wychowanie 97,98%, 751 urzędy naczelnych organów władzy państwowej 97,55%, 926 kultura fizyczna i sport 97,34%, 852 pomoc społeczna 96,89%, 921 kultura i ochrona dziedzictwa narodowego 95,95%, 854 edukacyjna opieka wychowawcza 95,28%, 600 transport i łączność 95,14%. W pozostałych działach wydatki kształtują się na poziomie 85,8% do 92,4% planu. Punkt czwarty. Inwestycje. Wydatki majątkowe w 2015 roku wyniosły 19 357 626 i 64 zł, co stanowiło 62,40% planu, przy czym pierwsze, przekazano dotacje i środki oraz dokonano zwrotu dotacji na łączną kwotę 186 853 i 91 zł, co stanowiło 100% planu, przy czym przekazano dotacje dla województwa mazowieckiego na dofinansowanie realizowanego z udziałem środków Unii Europejskiej projektu pod nazwą Przyspieszenie wzrostu konkurencyjności województwa mazowieckiego oraz rozwój elektronicznej administracji w samorządzie województwa mazowieckiego realizowanych z udziałem środków Unii Europejskiej w łącznej kwocie 20 092,47, co stanowi 100% i 0,20% planu. Przekazano dotacje w kwocie 23 zł 25 groszy Centrum Kultury Raszyn z przeznaczeniem na zakup lat. Przekazano środki w kwocie 10 000 zł do Komendy Wojewódzkiej Straży Pożarnej
przeznaczeniem na dofinansowanie zakupu samochodu dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Pruszkowie. Dokonano zwrotu dotacji w kwocie 133 736 zł i 19 groszy otrzymanej nienależnie w 2014 roku. Drugie, na finansowanie inwestycji własnej wydano 19 170 772 i 73 zł, to jest 62,17% planu. Przychody i rozchody budżetu. Pierwsze. W roku 2015 gmina uzyskała nadwyżkę budżetową w wysokości 6 222 118 zł i 70 groszy. Drugie. Rozchody gminy w tym okresie wyniosły 5 990 770 i 97 zł i stanowiły one spłaty rat, kredytów i kredytów. Całkowita obsługa zadłużenia gminy w roku 2015 wyniosła 7 131 047,60 zł, to stanowi 7% 32% zrealizowanych dochodów, a po uwzględnieniu kwoty wyłączeń w wysokości 90 771,97 zł wynikającej z artykułu 243 ust. 6 i 3a ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, wskaźnik spłaty zadłużenia wyniósł 7% i 23%. Zadłużenie gminy na dzień 31 grudnia 2015 roku wyniosło 35 970 000. Punkt 6. Gospodarka pozabudżetowa. Dochody jednostek budżetowych gminy prowadzących działalność określoną w ustawie o systemie oświaty, gromadzone na wydzielonym rachunku i wydatki nimi finansowane. Rachunki dochodów własnych prowadzi, zgodnie z uchwałą Rady Gminy 846/10 z dnia 7 października 2010 roku 9 niżej wymienionych jednostek budżetowych. Szkoła podstawowa Raszyn, Szkoła podstawowa Łady, Szkoła podstawowa Sejgocik, Gimnazjum nr 1 w Raszynie, Przedszkole nr 1 w Raszynie, Przedszkole nr 2 w Raszynie, Przedszkole w Dawidach, Przedszkole w Falentach, Przedszkole w Sejgocinie. W trakcie roku 2015 wszystkie wyżej wymienione jednostki łącznie zrealizowały dochody na wydzielonym rachunku w wysokości 857 961,55 zł. Wydatki łącznie zrealizowano w wysokości 856 168,54 zł. To jest 79,82% planu, a niewykorzystane środki w łącznej kwocie 440 zł i 15 zł. Punkt 7. Instytucje kultury pod sektor samorządowy. W gminie Raszyn zarejestrowane są dwie instytucje kultury, Centrum Kultury Raszyn i Biblioteka, które w 2015 roku zrealizowały dochody w łącznej wysokości 2 665 602,80 zł, z czego 93,21% stanowiły dotacje podmiotowe z budżetu gminy. 2 484 559,25 zł. Natomiast wydatki powyższe instytucje zrealizowały w łącznej kwocie 2 541 373,61 zł. Na dzień 31 grudnia 2015 roku gminne instytucje kultury posiadały środki finansowe w łącznej kwocie 21 351 zł i 88 zł. Punkt 8. Plan wydatków na programy finansowe z udziałem środków z budżetu Unii Europejskiej. W trakcie roku 2015 był zmieniany 5-krotnie plan wydatków na realizację wymienionych programów. Punkt 1. W dniu 26 marca uchwała nr 6/5/15 wprowadzono niżej wymienione zmiany. W
pierwsze, w zakresie uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej w gminie Raszyn zwiększono środki na pierwszą fazę o kwotę 4 930 216 zł. Zwiększono środki na trzecią fazę o kwotę 1 332 165 zł. Zwiększono środki na fazę czwartą o kwotę milion, tu jest błąd chyba, 95 112 zł. Zwiększono środki na drugą fazę o kwotę 125 450 zł w związku z jej zakończeniem i rozliczeniem. Zmniejszono o 554 zł środki na realizowaną przez województwo mazowieckie projekt pod nazwą Przyspieszenie wzrostu konkurencyjności województwa mazowieckiego przez budowanie społeczeństwa informacyjnego i gospodarki opartej na wiedzy poprzez tworzenie zintegrowanych baz wiedzy o Mazowszu, zgodnie z aneksami do umów zawartych w 2009 roku. Punkt drugi. W dniu 17 września uchwała nr 13/132/15 wprowadzono niżej wymienione zmiany. Pierwsze, w zakresie uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej w gminie Raszyn w fazie pierwszej zwiększono o 3 106 592 zł środki na wydatki podlegające finansowaniu ze środków Unii Europejskiej, paragraf 6057 przy jednoczesnym zmniejszeniu o wyżej wymienioną kwotę środków na wydatki finansowane ze środków własnych gmin, paragraf 6059. W związku z zakończeniem realizacji fazy trzeciego projektu zmniejszono środki na realizację o kwotę 3 008 613 zł. W 2015 roku wydano łącznie 12 845 759,09 zł, to jest 59,97% planu. Przy czym wydatki majątkowe wyniosły 12 845 259,09 zł, wydatki bieżące wyniosły 500 zł. Punkt 9. Stopień zaawansowania programów wieloletnich. Stopień zaawansowania programów wieloletnich ujętych w WPF na rok 2015 ogółem wyniósł 64,78%, przy czym dla zadań inwestycyjnych 57,33%, a dla zadań bieżących 86,55%. Ponadto Komisja Rewizyjna zapoznała się z informacją o stanie mienia komunalnego gminy Raszyn według stanu na dzień 31 grudnia 2015 roku. Z analizy sprawozdania wynikają bardzo niskie wpływy z tytułu sprzedaży mienia gminy, które wyniosły 1169,20 zł. To stanowi 0,19% planu, a plan zakładał 627 343 zł. Powodem było to, że na rynku nieruchomości panowała niekorzystna koniunktura. Stanowisko Komisji Rewizyjnej Rady Gminy w Raszynie. Komisja Rewizyjna Rady Gminy w Raszynie z wyniku dokonanej analizy i oceny sprawozdania rocznego z wykonania budżetu gminy Raszyn za rok 2015, sprawozdania finansowego za 2015 rok, informacji o stanie mienia komunalnego gminy, zapoznaniu się z opinią RIO o sprawozdaniu z wykonania budżetu za rok 2015, stwierdza, że ma podstawę do wydania pozytywnej opinii o wykonaniu budżetu gminy Raszyn za rok 2015 i wystąpienia do Rady Gminy w Raszynie z wnioskiem o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Raszyn. W związku z tym przeczytam Państwu teraz wniosek końcowy Komisji Rewizyjnej. Wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Raszyn za rok 2015. Komisja Rewizyjna, działając na podstawie artykułu 18a ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku
o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2016 roku, pozycja 446, Komisja Rewizyjna pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu za rok 2015 i wnosi do Rady Gminy Raszyn o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Raszyn za rok 2015. Uzasadnienie. Po rozpatrzeniu sprawozdania rocznego wójta gminy Raszyn z wykonania budżetu gminy Raszyn za rok 2015, sprawozdania finansowego, informacji o stanie mienia komunalnego, wysłuchaniu wyjaśnień wójta gminy Raszyn, zapoznaniu się z opinią RIO o sprawozdaniu z wykonania budżetu za rok 2015, Komisja Rewizyjna pozytywnie oceniła wykonanie budżetu. Opinia Komisji Rewizyjnej o wykonaniu budżetu stanowi załącznik do niniejszego wniosku. Wobec powyższego Komisja Rewizyjna wnioskuje o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Raszyn za rok 2015. Wniosek przyjęto w głosowaniu jawnym i jednogłośnie głosami 5. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za pracę Komisji Rewizyjnej. Przed nami jeszcze jeden dokument do odczytania. Jest opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie dotycząca stanowiska Komisji Rewizyjnej. Proszę bardzo. Uchwała nr UR.180.2016 składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie z dnia 16 maja 2016 roku w sprawie zaopiniowania wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Raszyn za 2015 rok. Na podstawie artykułu 13 punkt 8 i artykułu 19 ustęp 2 ustawy z dnia 7 października 1992 roku o regionalnych izbach obrachunkowych oraz artykuł 18a ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie. Przewodnicząca Lucyna Gusińska, członkowie Iwona Molitor, Bożena Zych. Uchwala co następuje. Paragraf 1. Pozytywnie opiniuje przedłożony wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Raszyn za 2015 rok. Paragraf 2. Od niniejszej uchwały Radzie Gminy Raszyn służy odwołanie do Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie w terminie 14 dni od daty otrzymania niniejszej uchwały składu orzekającego. Paragraf 3. Uzasadnienie stanowi integralną część uchwały. Uzasadnienie. W dniu 11 maja 2016 roku do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie wpłynął wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Raszyn w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Raszyn za 2015 rok. Z przedłożonego wniosku wynika, iż Komisja Rewizyjna po rozpatrzeniu sprawozdania z wykonania budżetu gminy Raszyn za 2015 rok, sprawozdania finansowego za 2015 rok, informacji o stanie mienia komunalnego gminy Raszyn na dzień 31 grudnia 2015 roku, wysłuchaniu wyjaśnień wójta gminy Raszyn oraz zapoznaniu się z opinią RIO pozytywnie oceniła wykonanie budżetu i sformułowała wniosek o udzielenie absolutorium wójtowi gminy Raszyn za 2015 rok. Wniosek ten został przyjęty w głosowaniu jawnym jednogłośnie 5 głosami za. W opinii Komisji Rewizyjnej, będącej jednocześnie uzasadnieniem do wniosku, odniesiono się do stopnia realizacji dochodów i wydatków budżetowych, w tym majątkowych, a także oceniono realizację przychodów i rozchodów budżetu i stanu zadłużenia gminy. Skład orzekający stwierdza, że wniosek Komisji Rewizyjnej ma swoje uzasadnienie w przedstawionej opinii o wykonaniu budżetu za 2015 rok. Komisja Rewizyjna Rady Gminy Raszyn spełniła wymogi określone w artykule 18a ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykuł 270 ustęp 2 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Mając powyższe na uwadze, skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie postanowił jak w sentencji uchwały. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, jeżeli są pytania, zdania odrębne w tym punkcie, to oddaję głos.
Jeżeli nie, to przejdziemy do głosowania projektu uchwały dotyczącego udzielenia subwencji wójtowi gminy Raszyn za rok 2015. Proszę Panie Ministrze. Uchwała Rady Gminy Raszyn z dnia 2 czerwca 2016 roku w sprawie udzielenia absolutorium dla wójta gminy Raszyn z tytułu wykonania budżetu za 2015 rok. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 4 i artykułu 28a ustęp 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz artykuł 271 ustęp 1 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych po zapoznaniu się z 1. Sprawozdaniem z wykonania budżetu za 2015 rok, 2. Sprawozdaniem finansowym, 3. Opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Warszawie, 4. Informacją o stanie mienia gminy Raszyn, 5. Stanowiskiem Komisji Rewizyjnej. Rada Gminy Raszyn uchwala, co następuje. Paragraf 1. Udziela się wójtowi gminy Raszyn absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy za 2015 rok. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Proszę o wypiskę. Wynik głosowania 21 osoba się wstrzymała. Panie Wójcie, to jest historyczny moment. I Panie Wiola, też serdecznie gratulacje. Dziękuję bardzo. Państwu, ja chciałbym bardzo podziękować w imieniu swoim, myślę, że również w imieniu Pani Janny, ale również i w imieniu wszystkich pracowników Urzędu Gminy Raszyn, również ich zasługa, a myślę, że nawet głównie ich zasługa sprawy działającego urzędu. Ja bardzo dziękuję Państwu, bo bez Państwa pomocy i zaangażowania nie można by było w takim stopniu zrealizować tego budżetu i osiągnąć takich wyników, jakie udało nam się osiągnąć w roku 2015. Mam nadzieję, że nadchodzący rok 2016, trwający rok 2016 większe wyzwania, wymagać będzie większego zaangażowania zarówno nas tutaj po stronie urzędu, jak i Państwa po stronie Rady, ale również Państwa sołtysów, Państwa przewodniczących rad. Także to wszystko wymagać będzie jeszcze większej pracy. Myślę, że będę mógł liczyć na Państwa pomoc, tak jak tą pomoc uzyskiwałem do tej chwili, za co bardzo dziękuję i proszę o dalszą wytrwałość, dalszą pracę i myślę, że wspólnie osiągniemy jeszcze dużo, a to jest tylko głosowanie oczywiście, które dla mnie jest bardzo, tak powiem, miłe, bo obrazuje pracę, ale takim prawdziwym głosowaniem to jest to, co mówią o naszej pracy mieszkańcy, ta społeczność Raszyna, a myślę, że no, w jakiejś tam większej części te opinie są pozytywne i tym najbardziej należy się cieszyć i za to wszystko Państwu bardzo, bardzo dziękuję. A na koniec, zawsze to tak na koniec, ale gorące podziękowania dla Pani Skarbnik, Pani Lidiany Kłos. Powiem, gdyby nie ona, to na pewno nie udałoby się w takich rysach utrzymać tego budżetu. Także jesteśmy, że tak powiem, po tej jasnej stronie musimy martwić się o nasze finanse. Mało tego, tak jak Państwo widzicie, z roku na rok w ostatnim czasie to zadłużenie nawet gminy z roku na rok spada, bo nie zaciągamy nowych zobowiązań, a ciągle spłacamy bez żadnych problemów, które zostały zaciągnięte do tej pory. To też, a myślę, że głównie zasługa Pani Janny, która potrafi czasami powstrzymywać, że tak powiem, taką radosną twórczość wójta i otoczenia wójta, jeśli chodzi o wydatkowanie pieniędzy. Nauczyła mnie pewnej dyscypliny wydatkowania pieniędzy. Niektórzy z Państwa mogą tego doświadczyć sami, że nie tak łatwo, tak powiem, namówić mnie na jakieś wydatki. Ale proszę to wybaczyć, bo jest to związane z tymi bardzo, bardzo dużymi inwestycjami, które nas czekają. Musimy tutaj zachować pewną powściągliwość, jeśli chodzi o wydatkowanie, co czynimy. Ale ta cała nauka i mądrość, że tak powiem, dysponowania pieniędzmi gminy, budżetem gminy, to zasługa Pani Lidiany Kłos. Myślę, że gorące brawa.
przedłużać. Wynik, panie wójcie, to jest zobowiązanie dla pana. To jest naprawdę wyzwanie olbrzymie, 20 głosów za. Przy jednej osobie, która się wstrzymała, jest naprawdę to wynikiem wyjątkowym. Mam nadzieję, że ta nasza wspólna praca, realizowana kolejną kadencję, wspólnie z panem skarbem, który jest faktycznie takim naszym strażnikiem tutaj, który nas pilnuje tych zapędek, jak pan powiedział, róbmy wszystko tak z rzeczywistością realnie, a na pewno ten budżet, który zakładamy na następne 2 lata, będzie realizowany. Jeszcze raz dziękuję, gratuluję. Dziękuję bardzo.